Hello, I'm Ember. Welcome back to my channel. Today we're going to be watching episode 2 of A Boss and a Babe. It came out earlier today. I've just finished work. We're going to go into it. So just a little reminder before we get started to be really careful about spoilers on the channel and in the comments, Twitter, anything like that when you're like interacting with me. I have had a couple of spoilers recently for both series that I'm watching and series that I'm thinking about watching coming up. And it could just be that people didn't know that I didn't know the thing, or it could just be they don't think it's a big deal if I know. So just bear in mind that when I go into a series, I like to go in like as blind as possible. That's how I like to experience things. It keeps it more interesting for me. And if you're telling me about an aspect of the show or the characters or who the side couple are or a certain event that happens late like in the show that you liked or didn't like, anything like that, it's all stuff that I wouldn't have known if I hadn't been sharing it with you guys and recording the series, right? And talking about the series with you guys. It's all things that, like, if I was watching it on my own and not recording it, I wouldn't have known about those things. And although it's not like a huge deal, it does change my reaction to stuff, right? Like when I see that thing in the series, I'm not going to be as surprised or as excited when I see it because I'll be expecting it. So even like fairly minor spoilers change my reaction. Like it changes my actual reaction video and how that turns out. And I feel like it's going to make it like less of a genuine, like authentic reaction for how I would be watching it if I was watching it by myself. So please do just be careful about that. I do have information in the about section on my channel about how I like to go into shows blind and the kind of things I don't like to know about, things like that. If you are new to my channel and you are a new subscriber, welcome. Hello. um, you will find that when I start a new series, I don't read the blurb on my drama list. I like to go in knowing as little about a show as possible. I like to try and go in and try and work out what's going on myself, and that way I get surprised by stuff, right? Like Not Me with the twins, the whole twins concept with You Are My Sky, the side couples in that, and what was going on with them. Until We Meet Again, I think, had loads of information in the My Drama List blurb. There was so much going on in there. And all of that stuff I worked out myself rather than using the blurb on My Drama List. So when in doubt, normally when I start a new series, the first thing I do is tell you guys everything I know about it. Sometimes I'll go on My Drama List on the first episode video and I will have a look at the pictures and the tags and the cast list sometimes, and I will say this is what I know about it, and I'll also tell you what I don't know about it too. So I might say like I don't know if there's any side couples in this. I think with Fish Upon the Sky, I said like the only thing I know about it is something to do with a makeover. So I kind of give an idea of like how much I know. So if you're thinking about sharing something with me that hasn't happened yet in the series, maybe just check in the episode 1 part. And if I don't mention it, it probably means I'm not aware of it. And that could be anything from like if you've read the novel for a series and you know stuff from that, if it's in the My Drama List blurb, maybe you're just engaging with social media more than I am for that series, stuff like that. Um, if I haven't mentioned it yet, I probably don't know about it. So maybe just hold off just for a little while. So if you think you've done this, don't stress, don't worry, it's not a huge deal. It's just a reminder going forward because I've had quite a few different minor spoilers over the last kind of week or so. And every time it just dampens my excitement a little bit for each thing. So just bearing in mind going forward, I if it's not already been seen in the show and I haven't mentioned it, probably don't mention it to me because otherwise I'll be expecting it and it just kind of changes my reaction to it. My excitement and my surprise when I see that thing, it just kind of disappears. So that's all I wanted to say. But with that being said, let's go into episode 2 of A Boss and a Babe. I've been for the first like 3 days I was really excited for this. I was like, I really need episode 2, and then I kind of just forgot about it a little bit and it's kind my excitement has faded again. So we'll go into it and I'll see
if I'm still loving it, because I don't feel like I'm loving it ตัว anymore ละค for some ร พฤ reason. ติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิ I ชา don't know. ชีพ และเหตุการณ์ต่าง ๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำ I หรือ remember ส่ง that เสริ it's ม got การกระทำ ASMR ใด and ๆ ที่ gaming เกิดขึ้นใน themes, so เรื่อ I'm ง like, โปร yay. ดใช้วิจารณญาณ I'm ในการ liking รับ that. ช I'm ม excited about that. ไอ้โซ่ไลน์มาบอกว่าตอนเย็นหมูกระทะจะฉลองให้กูฝึกงานวันแรกผ่าน It's quiet. It doesn't happen very often. There we go. ในที่สุดผมก็เจอคุณสักทีนะ เจ้าของ Channel Die with My Food Inn นี่บอสดู ASMR ด้วยเหรอ คืนนี้ผมจะโทรไปฟังเสียงคุณ I never thought the BL and the ASMR worlds would cross. It's so weird. เป็นไงครับ เห็นข้อเสียของการไม่เคาะประตูยัง Still not knocking? ไม่ลืมครับ ไม่ลืม Oh, you made him smile. วันนี้เป็นมะพร้าวเพิ่มเอสเปรสโซ่2ช็อต ไม่เพิ่มไซรัป แต่จะหวานจากมะพร้าวนิดนึงบอสกินได้เนอะผมก็ไม่เคยลองกินเหมือนกันอะแต่พี่บาริสต้าเขาว่าดี That's a big step out of the comfort zone there. Coconut juice. Cute. เมื่อคืนนี่คุณหลับกลางอากาศ ปล่อยผมตาค้างถึงตอนนี้เลยนะ เอาก็เห็นบอสเงียบไป นึกว่าวาร์ปซะแล้ว นี่ ทีหลังถ้าไม่เห็นอะไรด้วยตาอย่าเพิ่งตัดสินสิครับ โอ้โห แล้วผมจะไปเห็นตาบอสผ่านเสียงได้ไงล่ะครับ งั้นเราก็เปลี่ยนเป็นคอลวิดีโอคุยกัน คุณจะได้รู้ว่าผมหลับหรือตื่นอยู่ He's sweet. I like him. Trying the new drinky. เป็นไงครับ อร่อยไหมอะ You would not think Yeah. he's the new intern, right? He's so เห็นไหมล่ะครับ comfy. บอส มีอะไรอีกตั้งหลายอย่างบนโลกที่บอสมองข้ามไปอะผมชักสนุกกับการเลือกเมนูกาแฟให้บอสแล้วดิ Cute. เอาอะไรดีนะ ถ้าคุณจบไปแล้วผมจะทำยังไงเนี่ย เด็กฝึกงานรุ่นใหม่เนี่ยต้องมาปวดหัวกับเมนูอะไรก็ได้ของผมนะ เมนูอะไรก็ได้ แต่ต้องไม่เพิ่มวิป ใช่ครับ งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับบอส มีอะไรเรียกใช้ได้เสมอ He's very sweet. It's very difficult not to like him there. He's adorable. And you think so too. You're doing a very bad job at being the grumpy boss if that's what you're going for. You smile way too much. Need to brighten up the office though. His office is various shades of grey. So they're getting on quite well, considering it's episode 2. I forgot how good the intro is. Already put me in a better mood. Not gonna lie, most intros have... I don't want to jinx it. Okay, we're good. Most intros have some stressful looking moments in them as well, right? Not this intro. This intro is just cute, fluffy looking moments. What's up with that? Is this drama gonna have drama? แซ่บสุด นี่น้องเช ฝึกงานมาสักพัก เป็นยังไงบ้าง เริ่มอยากตายหรือยัง ๆ โอ้ย อยากตายเลยเจ๊ สนุกจะตาย แหมจ้ะ อ่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยบอสจ้างมึงอยู่ต่อมึงจะอยู่ปะ โอ้ย ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากทำงานออฟฟิศอ่ะ อยากเล่นเกมแล้วรวยมากกว่า เป็นคู่ขาประธานบริษัทก็รวยนะ เมื่อกี้พี่คุยกับผมหรือเปล่าครับ เป็นไง Are these the same ladies as last episode? ใจเหรอ มีหน้าล่ะ วันนั้นเตือนไปอ่ะ ถึงดูไม่พอใจ It ผม was ดูไม่พอใจเหรอครับ same ladies. ผมยังขอบคุณพี่อยู่เลยนะครับ เฮ้ยพี่ก็อย่าเพิ่งตัดสินน้องไป เข้าห้องบอสไปอ่ะ ไม่โดนลวนลามบ้างเหรอ Dude, ใช่นะพี่ จับมือ จับแขน จับก้นอะไรแบบเนี้ย
นอกจากโดนแซะโดนด่า ก็ไม่เคยโดนอย่างอื่นนะครับ หรือพวกพี่เคยเหรอครับ อุ้ยอย่างพวกพี่อ่ะไม่ใช่สเปคบอสหรอกค่ะ แต่ก็เคยได้ยินเขาพูดกันนะคะว่าบอสอ่ะเขาเป็นเกย์แบบผู้ชายชอบ นี่ ผู้ มัน ชาย ยุคไหนแล้วอะยังเหยียดกันอีกเหรอครับ เมื่อวานเลย ผมเพิ่งลงชื่อสมรสเท่าเทียมมา พี่ได้ตามข่าวกันปะโคตร Go วุ่น on, วายอะ man. เลื่อนไปเลื่อน You มา put them in ไม่ their ยอมโทษสัก place. ทีแล้วพี่ได้ดูซีรีส์วายกันไหมครับ ดูสิ น่ารักออก เห็นปะ I do. ความรักอะ เกิดขึ้นกับใครก็น่ายินดีทั้งนั้นแหละ Hell yeah. Mm. เดี๋ยวผมส่งลิงก์ลงชื่อสมรสเท่าเทียมให้นะครับ ฝากว่าพี่แชร์ต่อด้วยนะ ค่ะ I like that he used it as a teaching moment. That's sweet. Good on him. How are you feeling about that whole conversation, sir? Boss? Boss man? Boss dude? Hello? ทีหลังถ้าจะเคาะประตูแล้วไม่รออนุญาตอะไม่ต้องเคาะก็ได้นะ เมื่อกี้บอสได้ยินตั้งแต่ตอนไหนแล้วครับ ได้ยินว่าอะไรเหรอครับเรื่องที่คนพวกนั้นเขาพูดกันนะ เอาจริงนะบอส ถ้าเมื่อกี้บอสเดินเข้าไปในวงอะแล้วพูดประโยคเจ็บๆสักประโยคอะคนพวกนั้นก็เลิกนินทาบอสแล้ว นี่ แล้วทำไมผมต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยอะครับ ในเมื่อสิ่งที่พวกเขาพูดอะก็มีความจริงส่วนหนึ่ง แต่เรื่องไหนที่ไม่จริงอะบอสก็ต้องเถียงป่ะครับ แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง ไปยืนจ้องหน้าเธอคนนั้น แล้วบอกว่าผมไม่เคยจับก้นพนักงานคนไหนอย่างนั้นเหรอ เชครับ คุณก็อายุ20ต้นๆแล้ว คิดหน่อยสิว่าการอธิบายทุกอย่างอะมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหากับทุกเรื่องนะ แต่คนพวกนั้นน่ะเขาอายุ30กันแล้วนะครับ จะ40แล้วด้วยมั้งเขายังไม่รู้เลยว่าเรื่องพวกนี้ไม่ควรพูดอะ I'm telling you, man, stupid and ignorant people, it's nothing to do with age. ก็เพราะว่าผมไม่อยากเป็นคนเหมือนพวกเขาไง It's to do with how much you learn, and that doesn't always come with age. It comes with คุณไม่ชอบ open-mindedness. คนพวกนั้นใช่ไหม ถ้าคุณหรือผมทำแบบนั้นอะก็เท่ากับว่าบนโลกใบเนี้ยมีคนที่ใส่แย่เพิ่มอีกตั้ง2 คนเชียวนะ Hmm. ก็จริงนะครับ วันหนึ่งถ้าคุณโตกว่าเนี้ยคุณจะเข้าใจเองว่าเรื่องบางเรื่องอะ Tell me about it. เราเงียบไว้ดีกว่า Sometimes it's better to have peace than to be right. It's one of my favorite quotes. ว่าแต่คุณตกใจไหม ตกใจอะไรเหรอครับ ก็เรื่องที่ผมไม่ได้ชอบผู้หญิงอะ แล้วทำไมผมต้องตกใจด้วยนะครับบอส ไม่รู้สิครับ เวลาผมบอกใครเรื่องนี้อะทุกคนเขาดูตกใจกันหมดนะ พอคุณไม่ตกใจ ผมก็เลยไม่ชินอะ นี่บอส ผมไม่รู้นะ ว่าบอสได้ยินถึงตอนไหนอะแต่ผมอะโคตรยินดีกับความรักทุกรูปแบบเลย Hmm. อย่าง Ep.2 กับโซ่อะเพื่อนในทีมผมอะก็เป็นคู่รักแบบบอสนะค Oh รับ no, Zoe's a gamer. Oh โคตร no. ยินดีทั้งวันเลย ผมยินดีแทนเพื่อนของคุณด้วยนะ What's the name of your other friend? I was Nee, paying attention boss. to Zoe. ผมไม่รู้นะ ว่าบอสเคยเจอสังคมแบบไหนมาก่อนนะแต่ผมกับไอ้พี่แจ็คอะเรื่องพวกเนี้ยโคตรปกติ หลายๆคนตอนแรกก็ดูเหมือนจะเข้าใจนะ แต่พอไปๆมาๆก็มาถามผมว่าใครเป็นลูกใครเป็นรับ Hmm. พอจะเลี้ยงลูกสักคนก็ต้องมานั่งถาม Who's the ว่าใคร wife? เป็นพ่อ Yeah. ใครเป็นแม่ เอาจริงๆนะ ผมยังรู้สึกว่าเป็นตัวประหลาดในสังคม ที่ผมเห็นคุณยืนคุยกับคนพวกนั้นน่ะ ผมก็กลัวว่าคุณจะรังเกียจ That's your boss, fam. Like, sometimes I'm like, that's so sweet. And then other times I'm like, that's your boss. No professional boundaries. You're so lucky that he's like got none either, apparently.
ก็ถึงงานแบบนี้แล้วครับ บอสยังคิดว่าผมจะรังเกียจบอสอยู่ไหมครับ Cute. You're a very, very sweet person, sir. เอาจริงๆนะ ผมอะโคตรหมั่นไส้บอสในหลายๆเรื่องเลย แต่ผมก็ไม่อยากเห็นบอสเศร้าอะครับ Mm. กลับมาเป็นบอสที่ต่อปากต่อคำกับผมอะเหมาะกว่านะ ผมเคยบอกคุณแล้วไงว่าผมไม่ชอบสกินชิปคนที่ผมไม่สนิท โอ้โห เมื่อกี้ผมปลอบเฉยๆหรอก He's arguing with you again. That's what you wanted. เวลาไอ้โซ่มันเศร้าอะพิธีก็กอดแบบเนี้ยว่าแต่บอสกินข้าวเที่ยงยังอะครับ I'm guessing that's pronounced chi, not three, right? เวลาคุณจะเปลี่ยนเรื่องคุย Hard th ใช้เวลา sounds. ให้ผมหน่อยได้ไหมอืม นี่ ผมมีข้าวเหนียวตับย่าง ตอนแรกกะไว้กินตอนบ่ายอะผมให้ Oh, why are you so sweet? เคยลองยัง Why are you so ลองก่อน sweet? แล้วค่อยปฏิเสธ อืม Who's the boss here exactly? อืม ไปแล้วครับ Cute. That was a really good conversation to have, and it was so interesting that they're being that aware about stuff like that in a GMMTV show, where we've seen GMMTV shows where the partners call เดี๋ยว each พรุ่งนี้ other ผมขอไปทุก wifey, ทีม right? คุยคอนเซ็ปต์เกมกันใหม่นะครับ Same company. ขอตัวก่อนนะ How weird is that? ไม่มีใครกล้าเดินเข้ามาหรอกนะครับ I guess it just depends on the director, maybe, and like how aware of those kind of issues they are. Because we've definitely seen GMMTV shows where the whole wifey thing was used, hubby and wifey, and stuff like that. But in this series, which is also GMMTV, they're very aware of that stuff มี and เวีย how ไมเซล่าดีจน damaging ใคร it ๆ can ก็บอก be ต่อ to normalizing the LGBT community. Interesting. ใช่เจ๊ผมเห็นข่าวเลยเนี่ย นี่ไม่ได้เหมือนแค่ในเนื้อหานะ ชื่อเกมก็ชื่อเดียวกันด้วยอะ พี่ว่าบอสจะรู้ยังวะ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ Oh, he about to. บอสครับ So what, is คือ Drake's character บริษั gonna ท be a Cycle Motion competitor? กำลังเอาเกม Killing Night ที่เราพัฒนาอยู่ไปเปิดตัวนะครับ Hmm. ทาม Oh my god, man. อ่า เป็นไง กูไม่เคยคิดเลยว่ากูจะมีบริษัทเป็นของตัวเองอะขอบใจมึงมากนะเว้ย ถ้าไม่มีมึงอะคงไม่มี Phenomenal Gaming แน่เลย It's a cool company name. I like that. ก็ไม่มี Phenomenal Gaming เหมือนกันแหละ เฮ้ย มันเกณฑ์นะเว้ย เงินมึงนะ อืม สมองกูนะ อ่า แต่เจ้าอะนะ อ่า งั้นเรามาสร้างเกมแรกเลยดีกว่า Hmm. You've got history. เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขอนัดประชุมทุกทีม คุยคอนเซ็ปต์เกมกันใหม่นะครับ หมายความว่าไงครับบอส คุณอ๋อย งานเปิดตัวเกมของเราเดือนหน้ารบกวนคุณแจ้งทุกฝ่าย ให้เลื่อนออกไปไม่มีกำหนด แต่เราเตรียมงานมามากกว่า 80%แล้วนะคะบอส ทำตามที่ผมบอก บอสครับ นี่บอสจะยอมแพ้ง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับ งานเราจะเสร็จอยู่แล้วนะครับ ก็ตามที่ผมบอก พรุ่งนี้คุยคอนเซ็ปต์งานกันใหม่ Hmm. แต่บอสครับ คนที่คิดเกมนี้ได้คนแรกก็คือเขา พวกคุณก็ทราบกันดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ เขามีสิทธิ์ในเกมนี้ บอสครับ แต่ตอนที่คิดคอนเซปต์เนี่ยเขาอยู่ภายใต้บริษัท ผ เรา ม นะ ขอตัวก่อนนะ บอส โอ้ยเอายังไงดีเนี่ย ไปแยกกัน แยกก่อน ช่วยกันคิดไปเร็วๆ ป
ปกติถ้าผมอยู่ในโหมดนี้ ไม่มีใครกล้าเดินเข้ามาหาผมหรอกนะครับ I guess you don't know him well enough yet, บอส huh? จะด่า จะไล่ตะเพิด หรือว่า จะถีบผมลงไปข้างล่างนี่เหรอครับ Let's hope not. That'd be a quick fucking series, no? สูงเหมือนกันนะเนี่ย ตรงไปตายแน่เลยอะจะถีบ Cute. ผมไปนะครับ ผมล้อเล่นนะครับ Oh, he's like a ball of sunshine. ที่แผนกสั่งให้คุณมาคุยกับผมเหรอ โอ๊ย ไม่ใช่ครับบอส แล้วก็ไม่มีทางด้วย แค่ผมชวนบอสคุยแค่ประโยคเดียวเนี่ย ก็มีแสงเลเซอร์ออกมาจากตายพี่แจ็คที่จะปาดคอผมแล้ว That's because you never shut up, man. ถ้าที่แผนกไม่ได้สั่งให้คุณมาคุยกับผม แล้วคุณขึ้นมามีธุระอะไรอะ เป็นห่วงอะ อะไรนะครับ Hmm. เป็นห่วงไง He said that so คุณเป็น sincerely. ห่วงผม ก็ผมไม่เคยเห็นบอสเศร้าขนาดนี้นี่นา แค่เมื่อกี้ผมเห็นหน้าบอสอะ ผมก็รู้แล้วว่าบอสโคตรเสียใจเลยอะ คุณโกหกเหรอครับ มีแต่คนบอกว่าผมหน้าตาย ไม่ว่าผมจะดีใจ เสียใจ หรือว่าเป็นอะไรอะก็ไม่มีใครดูหน้าผมออก ผมว่าไม่จริงอะ ผมว่าบอสอะโดนคนอื่นเขาโกหกมากกว่า เช ไม่เคยมีใครย่อย้อนคำพูดผมขนาดนี้นะ ก็บอสดุแบบนี้ไงครับ สั่งอะไรคนก็ฟัง So honest, บอก man. ว่าไม่เสียใจ คนหนึ่งเขาต้องแกล้งทำเป็นเชื่อ แต่บอสรู้ปะ เวลาบอสเป็นอะไรอะหน้าบอสอะมันบอกหมดนั่นแหละ It's probably quite good for you to have someone that's brutally honest with you no matter what. ถ้าประเทศไทยอะนะ มีคนอยู่60 ล้านคน บอสอาจจะคิดว่าบอสสามารถควบคุมทุกคนได้ แต่จริงๆแล้วอะบอสคุมคนได้แค่59 ล้าน 999,998 คนเท่านั้นแหละครับ อีก2 คนที่บอสคุมไม่ได้อะก็คือตัวบอสเอง แล้วก็ไอแหลมคนนี้นี่แหละครับ ทำไมคุณต้องพูดอะไรที่มันฟังดูเข้าใจยากด้วยอะ ผมอะไม่รู้ว่าบอสเจออะไรมานะครับ แล้วก็จะไม่ถามด้วย แต่ผมอยากให้บอสลองคิดดูอีกทีอะครับ เกมเนี้ยพี่ๆเขาตั้งใจสร้างกันมาก ผมอะเคยเห็นไอ้พี่แจ็คอดหลับอดนอนเพื่อทำมันอะมันเคยเอาเกมนี้มาให้ผมเล่นด้วยนะครับ หน้ามันอะโคตรมีความสุขเลยอะตอนที่ผมบอกว่าเกมมันสนุกอะแต่ถ้าบอสมั่นใจแล้วว่ามันควรจะเป็นแบบเนี้ยพี่ๆทุกคนเขาก็เคารพการตัดสินใจของบอสนะครับ ผมจะลองเอากลับไปคิดนะ Cute. บอสครับ ครับ เย็นเนี้ยหมูกระทะกันปะ Lack of boundaries are amazing. He's like a ball of sunshine, right? He can't stay still. He was always fidgeting and stuff like that. He's so sweet. กูไม่กล้าให้เขานั่งแดกข้างล่างเลยอะจะจุดเตาถ่านก็ Wait, he's actually coming? แต่ก็ยังโชคดีนะครับ ที่ตอนปีใหม่อ่ะพิธีอ่ะจับได้เตาไฟฟ้า เอ้ยโซ่มันหนัก วันหลังวางไว้เลยเนี่ย เดี๋ยวพี่ยกเอง ตัวกระเปียแค่เนี้ยแบกแค่เดียวก็พอแล้ว Are they already together? ก็หัวใจพิธีไงครับ หนักปะแต่ว่าถ้าโซ่หนักอะโซ่ก็ห้ามวางนะ เพราะว่าพี่มีใจเดียว บอสนั่งไหนวะ นี่ครับ Established relationship? ดีเดียว Maybe? I don't know. ทำไมบอสพวกมึงถึงจะมาแดกเขาอย่างพวกเรา The flirting is pretty heavy, if not, บ no? อสแล้วบอสแม่งก็เสือกบ้าจี้อะไรไม่รู้นะ ปกติเนี่ย แค่ร้านข้าวแกง It is แถวข้าง surprising. ทางไม่คิดที่จะแดก นี่แหละหมูกระทะ เวอร์มึงหน่อยพี่แจ็ค
ฮ้ย เตาใหม่เหรอวะเฮีย อัปเกรดเหรอไฮโซ อัพให้พ่อมึงไง มึงจะให้ประธานบริษัทเขานั่งแดกเตาถ่านข้างล่างไง บอสเขาก็คนธรรมดานี่แหละ Why does Zoe always look fucking adorable? สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับทุกคน ธรรมดาชิบหายเลยรองเท้าเขานี่ก็สะอาดกว่าปากแล้ว บอสดูดิ ไอพี่แจ็คเนี่ย ตัวการเลย ดูมันพูดเรื่องบอสให้พวกผมฟังดิ แต่บอสไม่ต้องไปฟังมันมากนะ บอสเป็นคนธรรมดา จอยๆครับ จอยๆครับ จอยครับ He just treats him like any other normal person. It's kind of endearing. ขอบคุณครับ โอ้โห มึงเอาน้ำให้บอสดิ I guess if he was gonna get fired for it, it would have happened by now, so I guess he's fine. อ่ะบอส หมูกระทะ มันต้องทำไปกินไปครับถึงจะอร่อย บอสเห็นพวกผมเป็นเต่าหรือไง กินอย่างเงี้ยคันคอตายมันต้องเด็ดก่อน Cute. มันเล่นมุกร้อน เขาร้อนจังเชื่อดิ อร่อยเหรอวะ เอา มาฉีกด้วยมาฉีก They have to already be together, right? อ่ะ ผมให้ They got a lot of skinship going on. เออไง What's the verdict? อร่อยครับ Cute. นี่อร่อยมากนะครับ ถ้าอร่อยเนี่ย มาทานบ่อยๆนะครับบอสครับ Very cool. He gets to just hang out and be a normal person. He's smiling a lot too. ผมมีความสุขมากเลยอะจำไม่ได้แล้วว่ากินข้าวคนกลุ่มใหญ่แบบนี้ล่าสุดเมื่อไหร่อะ Hmm. เพื่อนกลุ่มเนี้ย ผมแชร์ให้นะครับบอส แล้วก็ขอบคุณสำหรับเรื่องวันนี้มากนะครับ ผมตั้งใจกลับไปคิดทบทวนให้มันดีๆอีกครั้งหนึ่ง ค่อยคิดพรุ่งนี้นะครับบอส กลัวคืนนี้บอสนอนไม่หลับอ่ะ ถ้ากลัวผมนอนไม่หลับอะคืนนี้ก็โทรมาสิครับ ผมมีซ้อมทีมกับพี่ๆต่อดิ แต่ว่า เดี๋ยวถ้าผมถึงห้องเดี๋ยวผมไลน์หานะ ถ้าบอสนอนไม่หลับค่อยว่ากันอีกที บายครับ Cute. Very cute. ยิ้มดีๆก็เป็นนี่หว่า He's smiling a lot, man. I don't know what to tell you. The sunshine is definitely working. ต่อจากเนี้ย ถ้าผมไม่ได้คุยกับคุณอะผมจะไม่มีทางนอนหลับ This is what I was saying, right, about gmmtv previews. We saw that in the preview, and I was like, I feel like that's going to be another phone call where it's like Chair is there, but he's not. I feel like that's what's happening there, but I couldn't tell. gmmtv previews cannot be trusted. Oh, we're back with the cuties. Everyone's cute in the show. What am I talking about? มองทำไมกันวะ รู้ตัวนะว่าโคตรหล่อ แต่ไม่ต้องมองขนาดนี้เลย He's cute. I like him a lot. He's barely said 2 words. กับบอสเนี่ย I'm so distracted. กูไม่เคยเห็นบอสสนิทกับใครมากขนาดนี้ แล้วมันไม่ดีหรือยังไง มีน้องสนิทกับเจ้านายอะมีปัญหาอะไรกูจะได้เคลียร์ให้มึงได้ไง นี่มึง ฟังกูนะเว้ย ถ้าที่มึงทำตัวแบบเนี้ย เพื่อจะหวังเอาผลประโยชน์จากเขาอะก็เลิกซะ Why would he do that? เท่าที่กูฟังใจแจ็คมา เขามีปมไม่ใช่เหรอวะ แล้วที่เขายอมไว้ใจมึงขนาดเนี้ย มึงทำเขาเสียใจไม่ได้นะเว้ย โอ้เฮีย That was very nice of you, ส sir. มองผมเนี่ย ดูสามารถ But คิด yeah, อ่านและแยกยนต์ขนาด that's เลย quite a เหรอ conclusion to ถึง jump น้อง to. เฮียจะเล่นเกมโคตรเก่งเนี่ยนะ แต่ข้างในเนี่ยมันแทบไม่มีรอยหยักเลยเฮียก็รู้ แล้วที่พี่แหลมทำอยู่นี่แหละครับ คืออะไรอ่ะ อืม
I've got it under control. I'm not getting distracted by no more side characters. ก็เสียงกูอะทำให้เขานอนหลับสนิทมั้ง แค่นั้นแหละ ถ้ามึงคิดแค่นั้นจริงๆอะมึงก็ต้องเว้นระยะห่างกับบอสให้ดีๆนะเว้ย อย่าเดินเข้าไปลึกจนเกินไป เข้าใจไหม คือคนที่คอหากันก่อนนอนทุกคืน ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครสักคนขนาดเนี้ย กูไม่เคยทำกับใครนอกจากโซ่ และตอนนี้กูกับโซ่คือแฟนกัน You are an established relationship. Okay. คือเด็กฝึกงานกับเจ้าของบริษัท ถูกไหม You guys have crossed like every professional boundary known to man. It is true. I've only ever seen one established relationship before, right? In My Secret Love. Man, I liked it a lot. They were cute too. Hmm. มึงช่วยฟังคนอื่นด้วยได้ปะแค่เพราะบริษัทเนี้ยเป็นเงินของมึงอ่ะไม่ได้แปลว่ามึงจะทำอะไรก็ได้นะเว้ย กูไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยนะเว้ย ปากมึงพูดอย่างเงี้ยแต่การกระทำมึงโคตรส่วนทางเลย คุยดีกับกูก่อนได้ป่าววะ กูไม่คุยกับมึงจนกว่ามึงจะเห็นกูเป็นเพื่อน ไม่ใช่ลูกจ้าง ไอ้ทาม Hmm. Well, you've still got the picture and everything. But it's like hidden away. This is your friendly ASM artist calling. ปิงปองหมอแหลมพยากรณ์ขอทำนายว่า ตอนนี้คุณกันกวินกำลังนอนพลิกตัวไปพลิกตัวมาอยู่บนเตียง นอนยังไงก็ไม่หลับ แมนบ่ครับ แมน เอ้ย แม่นครับ หมอแหลม ไหนว่าดึกไงอ่ะ นี่ยังไม่5 ทุ่มเลยนะ ก็ผมเก่งอะ Knew it. ซ้อมไปยังไงก็รู้ Knew he wasn't really ก็ there. เลยแยกกันพักผ่อนนะครับ นี่คุณกำลังทำให้ผมเสียนิสัยนะ ต่อจากเนี้ย ถ้าผมไม่ได้คุยกับคุณน่ะผมจะไม่มีทางนอนหลับ ถ้านอนไม่หลับก็คุยสิครับ พูดเหมือนคุณจะยอมคุยกับผมตลอดไปอะ นี่บอสกำลังท้าผมอยู่ปะครับ ผมอะไม่ชอบให้ใครท้านะ เพราะผมอะจะไม่ยอม He also doesn't like to stop talking. งั้นผมขอท้าคุณ ท้าว่า คุณจะต้องคุยกับผมก่อนนอนทุกคืน จนกว่าผมจะเบื่อคุณ Was it like that? ได้สิครับ ผมรับคำท้า 50 years from now, he's like, still not tired of you. Cute. I don't know what to tell you, man. At this point, it's not even ASMR. You just like talking to him before bed. It's like chatting to your boyfriend before bed. อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า น้องเช สวัสดีครับ อุ๊ย วันเนี้ยไม่ต้องสั่งกาแฟให้บอสนะ บอสไม่เข้า เอ้าทำไมไม่เข้าอะครับ ไม่รู้ เขาบอกว่าวันนี้ไม่เข้าแค่นี้ วันนี้ออฟฟิศเหงาแย่นะเจ๊แล้วพี่แจ๊คก็ไม่มา โอ้ นี่ แล้วแจ็คเป็นไงบ้างอะเห็นลาไปหาหมอบ่อย ก็โรคซึมเศร้าอะเจ๊ก็ต้องไปตามนัดหมอปกติอะแต่นี้พี่แจ๊คมันก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ เห็นล่าสุดหมอบอกว่าให้ลดยาลงแล้วอะ ๆเหรอ Good for him. ดีอะงั้นสรุปเขาเป็นซึมเศร้าได้ยังไงอะ
บอกเจ๊ได้ไหม เรื่องครอบครัวเจ๊ อ่ะอุ๊ย วันนี้บอสไม่มา ดีเลย ทุกคนมาช่วยเจ๊เล่น TikTok ชาเลนจ์ใหม่กำลังมา เริ่มเลย หาแป๊บวะ Thought you weren't coming in today. เอ้า บอส ไหนพี่อ๋อยบอกว่าวันนี้บอสไม่เข้าไงครับ พอดีผมทำธุระเสร็จเร็วนะครับ โอ้ถ้าบอสกลับมาอย่างเงี้ย แผนกลับบ้านเร็วของผมก็ต้องพับเก็บไปเลยดิ Cute. อุ้ย ล้อเล่นนะครับบอส ผมขอกาแฟแล้วก็ได้แก้วหนึ่งสิครับ ได้เลยครับบอส I love how he just says any coffee now. It's so sweet, no? Very cool. เจ๊รออะไรอยู่ปะเนี่ย นึกว่าจะไม่ทักซะแล้ว ก็เจ๊รอเขามาส่งเอกสารน่ะสิ บอกว่าจะมาตั้งนานแล้วก็ไม่มาสักที แล้วแฟนเจ๊ก็โทรตามเป็น10 กว่าสายแล้วเนี่ย คิดถึงเจ๊แย่แล้วมั้ง งั้นเดี๋ยวผมรอให้ไหมครับ วันนี้ผมไม่มีอะไรด้วยอ่ะ ไอพี่แจ็คก็ไม่มา ไม่มีคนรอด้วย แล้วน้องเชจะกลับบ้านยังไง ก็รถเมย์ครับปกติ ไม่เอาหรอก ฝนจะตกแล้ว น้องเชกลับไปเถอะ เจ๊รอคนเดียวได้ โอ้ยไม่เป็นไรเจ๊ จะดีเหรอ ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ แฟนจ๋าอ่อยมาแล้ว She go on. รีบจัง ของคุณหน่อยใช่ไหมครับ ครับผม ขอบคุณมากครับพี่ ครับ โทษทีนะน้อง พอดีบางนาฝนตกหนักมากเลยกว่าจะฝ่ามาได้ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับพี่กลับดีๆครับ ครับผม Okay. โอ้ยสาธุอย่าเพิ่งตกเลยนะครับ ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ อันไว้ก่อนนะสาธุ Excuse me. Oh, the red backpack again. I just think of Between Us. It's the white shirt with the red ฟ้า backpack. ฝนไม่เป็นใจเลยวะ Mr. Boss, is that you? ขึ้นรถครับ เดี๋ยวผมไปส่ง Damn, nice car, man. บอส ยังไม่กลับอีกเหรอครับ ขึ้นรถก่อนครับ เดี๋ยวค่อยคุยกัน อ๋อ ครับ บอสขึ้นไปรอห้องผมก่อนไหมครับ ฝนตกแบบเนี้ยกับบะหมี่ร้อนๆอ่ะ โคตรฟินเลยนะบอส This time they're actually gonna be in the same room. Outside of the office. No, I don't trust it. I don't trust it. I don't trust no previews, no thumbnails, nothing when it comes to GMMTV shows. We've already had 2, at least, imaginary scenes. Well, not imaginary, but you know what I mean. Someone wasn't really there. โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับบอส ฝนแค่เนี้ยทำอะไรแหลมไม่ได้หรอกครับ บอสไม่ต้องห่วง ผมหมายถึงเบาะรถผมอะครับ เอามาเช็ดให้หน่อย ก็ไม่บอก It's a damn nice car, I'm not gonna lie. เรียบร้อยครับ แห้งสนิท อีกนิดก็ปลาสนิทแล้วครับบอส ในหัวของคุณเนี่ย มันเคยคิดสร้างประโยคที่มันไม่ประชดประชันบ้างไหมครับเชฟ นี่ถ้าแปลเป็นประโยคบ้านๆ บอสจะบอกผมว่า เชฟครับ จะปากงอตลอดเวลาไม่ได้นะครับ ใช่ปะ ผม Cute. ไม่ได้พูดนะครับ คุณพูดของคุณเอง บอสไม่ได้พูด แต่บอสคิดใช่ไหมล่ะ ผมจะบอกอะไรให้นะ ให้ผมอดข้าวอดน้ำ7 วันเนี่ย ยังง่ายกว่าให้ผมเลิกปากหมา7 ชั่วโมงเลยครับบอส
You really don't stop talking, do you? บ้านคุณอยู่ที่ไหนนะ อุดรครับ Wait, a province อัน in นี้กวน what? บ้านคุณอยู่ที่ไหนนะ อุดรครับ Oh, northeast. อันนี้กวนใช่ไหมครับ ก็ได้ ตรงไปข้างหน้านี่เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วครับบอส ว่าแต่ทำไมบอสอยู่ดึกจังอะครับเที่ยงงานเหรอครับ ผมก็กลับดึกทุกวันอยู่แล้วครับ แล้วอยู่ดึกแบบเนี้ย Workaholic. เดี๋ยวบอส ผมต้องดูแลบริษัท คงไม่ได้มากลัวผีหรอกนะครับเช So serious. บ่อบอสมันอุ่นๆนะครับ เป็นไรอะครับ เป็นบ่อครับ ที่มีระบบทำความอุ่น Fancy. ดีจัง He's sweet. What the fuck? Why is he so sweet? I would have thought a character like him would be annoying, but he's not. He's so adorable. แล้วบ้านบอสอยู่ไหนเหรอครับ ใกล้จากที่นี่ไหมอะ ก็ไม่ไกลนะครับ สาทร โอ้โห โคตรไกล ก็จะฝ่ารถติดไปได้ นั่งจนเข่าเสื่อมเลยมั้งบอส ถึงผมจะมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะนะ แต่เอาจริงๆแล้วนะครับเช คุณกับผมอะอายุก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอก นี่บอสจะบอกว่าบอสอะ คุณเลิกเอาคำพูดของคนอื่นอะมาแปลเป็นภาษาของตัวเองสักทีได้ไหมฮะเช Cute. งั้น บอสขึ้นไปรอห้องผมก่อนไหมครับ เดี๋ยวรถหายติดแล้วค่อยไป เดี๋ยวผมเนี่ย จะต้มบะหมี่สูตรเด็ดให้บอสกิน ฝนตกแบบเนี้ยกับบะหมี่ร้อนๆอะโคตรฟินเลยนะบอส สนใจเปล่า Crossing professional boundaries ไป again. นะบอส Didn't even wait for an answer. Cute. ชวาบแหลมบะหมี่เกี๊ยวมาแล้วครับ นี่ของบอสครับ ส่วนอันนี้ของไอแหลม นี่คุณทำเองหมดเลยเหรอ ผมเสกมามั้งครับบอส เมื่อกี้ผมไล่เวทมนต์โอมนะโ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 ม ครับ กินครับกิน ต้องกินตอนร้อนๆถึงจะอร่อย No, he's got such adorable eyes, no? นั่น The แน่ big doe eyes. ไม่เคยกินบะหมี่อร่อยขนาดนี้มาก่อนใช่ไหมล่ะ ครับ No, มันแน่อยู่ gosh. แล้ว ก็ผมนะเป็น ปก เช ติ ฟ เนี่ยผมกินแต่ของที่มีประโยชน์ นานๆทีได้กินอะไรอย่างนี้บ้างก็ดีเหมือนกันครับ นี่บอส ชมตรงๆก็ได้ ผมไม่เขินหรอก Oh, we know. กินครับกิน ถ้าไม่อิ่มอ่ะ เอาเพิ่มได้นะ หนังครัวมีพึบเลย Episode 2, and they're eating a meal together in his apartment. Hello. ป้อนเลยแล้วกันนะครับ Again? What is happening? ป้อนเลย อ๋อ He smiled a lot this episode, no? You be smiling a lot, so I'm not gonna lie to you. It's very sweet. Still raining. คิดมากอยู่เหรอครับ มัน
ตัดสินใจเรื่องนั้นไม่ได้หรอ นี่หมอแหลมพยากรณ์ประทับร่างมาครับ แล้วแม่นไหมล่ะครับ He's also really sweet when he's sincere like this. Oh, look at him. Oh my god. Can't, man. คุณลุงเคยได้ยินเรื่องของผมกับ It's เพื่อนผม so มาบ้าง sweet. What's his name? Time? แหละกูขออีกอย่างหนึ่งอย่าพูดถึงคุณทาม Yeah. ใครวะคุณทาม ก็แต่ก่อนบริษัทเราอ่ะเคยมีเจ้านาย2 คน คนหนึงก็บอส ส่วนอีกคนอ่ะ คุณทามเพื่อนสนิทบอสเขาอ่ะ ผมเป็นคนทำให้เขาออกไปเลย ผมก็เป็นคนที่นิสัยไม่ดีคนหนึ่ง No. We don't believe that. ผมไม่ได้พูดนะ ผมไม่มีเพื่อน Guys, I'm Awesome, falling in thank you. love. และยังเป็นอย่างที่คุณเข้าใจอีก นี่บอส ไอ้2 ข้อแรกอ่ะ ผมไม่ติดนะ แต่ไอ้ข้อหลังน่ะก็มันทำไมวะบอส มันไม่ใช่ความผิด หรือไม่ใช่จุดด้อยในชีวิตเลยนะเว้ยบอส Damn straight. ผมมาเคยพูดแล้วนะ แต่ผมก็จะพูดอีก ผมไม่รู้ว่าบอสเคยเจอคนแบบไหนมาบ้างอะแต่ผมอยากให้บอสรู้ไว้นะ ว่าอย่างน้อยบอสก็มีผม ไอพี่แจ็ค ไอพี่ที ไอโซ่ Yeah, you got friends ตา now. ที่ไม่เคยรังเกียจบอส หรือมองบอสเป็นตัวประหลาดเลยนะเว้ย Cute. You are fucking adorable, man. I can't be dealing with it. ทำไมอ่ะ วันนั้นกอดยังไม่พอ หรือว่า ต้องให้มากกว่ากอดอ่ะ มากกว่า Thumbnail is หมายถึงจูบเหรอครับ นี่บอส บอสอย่าท้าผมนะ เพราะผมไม่กลัวบอสหรอก episode 2. They wouldn't. We wouldn't. They wouldn't. แต่คุณรู้ป่ะว่าหน้าคุณตอนเนี้ยมันท้าทายผมมากเลยนะ That man whispered in my ear like that, I'd just fucking pass away. I'd just pass บ away. อสแล้วไง That'd be my life Awful, man. over. เป็นพวกชอบเอาชนะ There's no way. It's episode 2. He initiated it too. There's no way. Oh, that's so sweet. ผมให้โอกาสคุณยอมแพ้นะ Don't strike me as the surrendering type. บอสอะควบคุมผมไม่ได้หรอก What? I feel like I've gone through a wormhole and arrived at episode 10 or something. Hello? Hello? What? What? Excuse me?
that's the end of the show then. Happy ever after? 2 episodes and done? Look at the difference between them there. So sweet. My goodness. That was also very sweet. This was a very sweet episode. Review? แต่เลิกกันไปเนี่ยไม่มีใครทำให้ยูยิ้มได้เลยเหรอสถานะไหนวะถึงจูบกันได้อะ ก็คบเป็นคนที่มีใจให้กันแหละมั้ง เวลาผมให้เต็มที่ แต่เวลาผมอยากได้อะไร ผมก็ต้องได้เหมือนกันทำไมบอสถึงอยากไปบ้านผมอะบ้านผมอะไม่มีโรงแรมดีๆนะบอสบอกไว้ก่อน ผมนอนที่ไหนก็ได้จริงๆครับแต่ว่าขอเชนอนเป็นเพื่อนได้ก็ดีครับ What? What? Holy mother of progress! ฉันคงจะโชคดีกว่าใครเธอเป็นคนที่ใจพูดไม่จริงพอมีเธอแล้วได้ต่อจีมีเธอคนนี้แล้วมันดีต่อใจเธอเปรียบมันที่แสนธรรมดาให้ดูมีความหมายมากมายกับฉันที่ไม่เคยพบจากใครไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดี So, I'm guessing that... God, these episodes go so fucking fast. I hate it. I hate it. I'm guessing that... Why have I forgotten his name all of a sudden? It's because he never calls him by his name. He just says boss. Gun? Is that his name? We've had a few Guns, so I might be wrong about that. I feel like his name is Gun. I feel like him and Drake's character... I mean, it says time, but they pronounce it tam, so I don't know what to go with. But him... I'm guessing they used to date, right? Because although they called each other friend to begin with, they were obviously very close. There was skinship in the flashback and in the photo. It kind of came across almost like a breakup when they went their separate ways. He has a framed photo of the two of them together that he keeps in his bedroom, face down, like he's having trouble letting go. And then in this preview, we've got a friend saying, "You've not smiled this much since the breakup." So unless there is a different person that Gunn has broken up with in the past, I'm guessing that he had some kind of relationship or close intimacy with the person who quit. Tam. Yeah. That's my theory for now. That's what I'm guessing. I love this episode so much. Oh my god. Guys, in about 3 days' time, when I forget how amazing this show is, and I'm like, oh, I don't know if I'm excited for it anymore. I don't know how I feel about it. I don't know the main actor pairing well enough yet. Remind me how much I love it. Okay? Remind me how much I love them. My god. This episode was amazing. This episode was everything. It was so good. We had... Okay. We had some very important things being discussed, right? With the women who are being quite homophobic. They say they watch BL, but they're homophobic. I feel like that's calling out a certain group of people. And Chair kind of using it as a teaching moment and talking about marriage equality and how, like, all love should be valued and stuff like that, and basically putting them in their place. Good on him. We also had the mention of Jack having depressive disorder and going to the doctor, and kind of there was no stigma around that. It was just part of the normal conversation. Good for that as well. And then we had the talk between Gunn and Cher in the office about kind of how Gunn struggles to feel normal and people seem to be okay with him being gay, but then they'll say, like, who's the top, who's the bottom, who's the husband, who's the wife, who's the mother, who's the father. So always trying to kind of feminize one person in a gay relationship, which does happen, and it happens in GMMTV shows. We see the wifey thing being used for sure. A lot of important things being discussed. I really like that.
I loved the hug scene in the office where Cher just hugs him like out of nowhere and kind of takes him by surprise. I thought that was very sweet. I loved the scene with the balcony because for two different reasons. One, you really see how different they are, where you've got him standing there in black looking like he's at a funeral, just like he's very still, he's very like somber faced. And then Cher comes in and he's like standing leaning over the balcony, he's fidgeting, he's quite bouncy. You really see the difference between them, but you kind of see like just how infectiously happy Cher is, and that like you can understand why that kind of rubs off on Gunn and why he doesn't like get too mad at it, right? Like it actually kind of changes his mood. I feel like it would be very difficult to be in a bad mood around someone like Cher. And what I love most about it is that normally when we get people like this in these shows who are very talkative, kind of overconfident, doesn't listen to people, stuff like that. Normally they can be a little bit annoying, but he's not annoying at all. He's so adorable. He's so wholesome, and he's got such a kind heart, and he just wants to make people happy. I love that. I love that about him so much. And the other reason I love that balcony scene is because he was really funny too. He was like, "Oh, it's a long way down, don't push me over," stuff like that. Again, I love that kind of humor. It's not silly, over the top, exaggerated humor with sound effects and slow motion shots and stuff like that. It's just a character who's a little bit sarcastic. He's got good wit, a good sense of humor, and he just gets some really good dialogue lines. That is my kind of humor. I love it so much. It was great. We also found out that Zoe and Chi are in a established relationship, which explains all the skinship, the feeding each other and like just holding on to each other all the time. They're very cute too. I know, it's a side couple, I know. But they're already in a relationship. What's the harm? It's not like they're going to get a bad ending, right? They're already there. They're endgame. Speaking of Endgame, it's episode 2, no? We're moving very fast, very smoothly. I'm very surprised. This might be a spoiler for Cutie Pie, so just block your ears, mute the video for like 30 seconds if you've not seen the first Cutie Pie series. That's the only series that I can think of where we've had a kiss this early. They had a kiss at the end of episode 2, but one of them was drunk. This is like the first time I can think of, right, where we've had a kiss this early and they're both like sober, in the right state of mind. They both want it. It's a lot of progress. They're there, no? I don't. Wait, how many episodes is this? Hello? Very unusual. Was not expecting. I love it though. It's cute. It's very sweet. I'm not gonna lie. I love their chemistry. They definitely have chemistry. I love just the way they interact with each other. Their characters go together really well, and there's just something really sweet about when Gunn smiles, and there's just something fucking adorable about Cher. He's just got these like really wide, innocent eyes, and he's just got the sweetest face. I don't know. I was kind of falling in love with him a little bit when he was. There's a couple of moments in this episode where he's quite serious and sincere, and right before the kiss was one of those moments, and he was just like listening to Gunn with like the most beautiful expression on his face. He was so sweet, and I was just sitting there like falling in love with him. And the kiss scene was amazing too. I really liked their kiss scene. I liked that Gunn initiated it, and there was something really natural about it. The way that it was almost like Cher wasn't quite expecting it, but he didn't like pull away. He didn't immediately reciprocate, anything like that. It came across very natural, right? As like a surprise kiss. Neither of them were really expecting it, but they both wanted it, kind of thing. And then to have Cher like reciprocate back,
I think that was very, very sweet as well. I really liked that scene a whole bunch. It came across quite romantic. I don't know. I love this episode. Oh my god. This is definitely replacing My School President as like the Friday therapy session. Cher is just too sweet and easygoing. He talks a lot, but in a good way. Yeah. He's very sweet. The kisses gave you butterflies. Yeah. Gunn put his hand on Cher's waist. Yeah. All in capitals. Are you positive this is episode 2? Oh, it's great. You thought they'd pull apart just before kissing. That is a very BL thing to do. I thought it would either be that or one of them wasn't really there, right? They were imagining it. Maybe Gunn imagining it while listening to Chair talk or something. But no, they really went there. They really went there. So how many people would it be if we get Gunn into the friendship group? 5? Right? We got... It would be Gunn, Chair, T, Zoe. Oh, Jack as well. So it would be 6. Who's the person whose name I don't remember? There was someone else and he was talking a lot too. And they did say his name. นะ เพราะว่าพี่มีใจเดียว Oh, he's clinging to his arm and everything. Oh, I'm getting so distracted. เขาร้อนจังเชื่อดิอร่อยเหรอวะเอา I got very distracted. I didn't even need to go that far back. I got very distracted. Other friend, Tube Tub? I don't know about that one. We'll have to see. That might be his name. We'll see. Anyway, very distracted. But friendship hexagon. If Gunn gets in on the friendship group, because we would have Tube Tub, we'd have T, we'd have Zoe, we'd have Gunn, Jack, and Cher. Friendship hexagon. I loved it. I've got nothing else to say. I loved it. I will be eagerly awaiting episode 3 next week, and the preview looked quite fluffy too, right? That was it for episode 2. I will be back next Friday for episode 3. I love it. All right, that's it for now. Bye.